Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík Me 2022, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rakkain Thedo e hoódde zibá Mog bagir dhoóñr asé, ibáye siñçí leikké. Boumu Thénleu hoódde ítararé siñçí leikké dé, hoódde añárar manúic bicí nuksan hár. Hoçé óbi Twitter or mazé. Duniyaiye zane fán, sine fán. Twitter or mazé siñçí leikíyore hoódde, añárar manúicoré bicí dórór, marór, kissú maincóre añáráre modot gorór buli hoiyóre dóri loizor goi, ziyól dór. Yián ekkána bon gossé né hoiyé dé, honó juab no de. Juab no de hoódde tele tele bái. Yiántte juab diya foré dé hotá dé no. Toóu dóragan ekká bon gossé na, en hoiyé. Hóbor toóu boóut di saiyé, no gorér ar, tóile tweet goijjé dé maincé deké fán. Yián ekkán bahána buliyóre buzá za. Kiyá, militariye dóredde manúic híin ó, musolman ziín asé híin dóredde óile, Mogottí musolman homai féla foredde na. Musolmanoré toó honó facility diya no forer. Musolmanoré facility diya no forer, musolmanoré homai féla foredde na. Tóile kiyá, ítarar hórkot mozin zeduggún musolmanoré nuksan goijjé, 1942 lóti 2022 foijjonto, edún añára zanidde, iín bekkún Mogoré átot gorí Bormaye goré dé. Toi aziyati itará noiya gorédde héen no. Toi hé hísafor uore añára dase Moge, Bormaye manúic dóredde yián Moge kúci. Kiyá, musolman ín dóredde tálla. Toóu ekkán tweet goijjé en hoór, hoódde añí Twitter mazé leikkí, íte hoódde añárar manúic ín hoódde dóri dóri ziyól di féler, modot gorér buli hoi hoiyóre, hétalla lekin honó juab no de en hoór. Toi Tuamra Nai hoódde, Bocók Tuamra Nai zibá hoór, Tuamra Nai hoódde, AA bagiye, AA ye dase sai kounsire yunkri gorí no farer en hoódde. Biccác gorí no farer. Mani militari sorkarore biccác gorí no farer. AA ye. Ze sala sóil, e salat añçe bóle. Toóu sala hoódde laittáli no façe. Ibá óilde Rohingya hotár bosón. Ze sala sóil, hé salat añçe, toóu sala laittáli no façe. Báiye báiye hoijjó, e sátolla óde. Ekká gorí duk faile, fítino ó mare mor bái no ne hoi bukot lowa za. Yaiyo, Mog Borma hoijja diye en hoilé beggún bouda basa. Ítara musolmanolla faida goríbo. Kissú maincé keyengoré átot loiyóre musolmanor ham goríbo en hoi báfera. Yá guanaille yá hotá. Keyengoré átot goríyore, keyengoré átot gorí musolman ókkolor, Rohingya ókkolor ham goríbo en hoiyóre uggúa ham goríyum kucíc gorér Rohingya ókkole. Ó báiyain ókkol, tetoi miçá no, tetoi horo. Aijja ítara ho bosór, 40 bosór, 36 bosór tará path gorédde. Ítarattú dui path, tin path. Uggúa path militarir foti, ar uggúa path murat. Murat mazé dui path, militarir foti ek path, tin path. Toi tará keéngoríyore, tará nizoré nize kamiyab ói no farer. Kiccú musolmane, Rohingyaye, kiccú Rohingyar neta ókkole, noiya uçédde, héndilla neta ókkole, keyengoré átot loiyóre, hítarattú ham goríbo de héndilla kiccú bába sinta óra dekér. Mani, zeén óuk, dorhar foille Mogor foót dóijjum, dorhar foille Keyengor foót dóijjum, toóu murat mazé ehón Rohingya thaim asé dé, iínolloi hotá sistem no banaiyum tarár eçé. Tarár loi no goríyum. Tarár honó ham nái, Ítarattú lami za goi foribó, ítarattú, ítara Rohingyar ham gorí no faribó. Ítarattú lami za goi foribó, ítara Rohingyar ham gorí no faribó. Mogor báfer de Keyengor fóti ham goríyore, Keyeng loiyore, oinno oinno héçe aró oinno zat asé de, ítarar fóti ham gorí, hítarar híntu, ítarar foót dóribo, toóu Rohingyar foót no dóribo. Toóu ibáre kamiyab óito no diyum añára. Ada suronir monot gutguti bóle fiyas suronir galor bac. Ó Rohingya ókkol, onora zará niki in nizor koum, in nizor koum, nizor decóitta, nizor bái beradar ókkol, ítara hóraf goijjé en hoileyó oinno Bormar decór mazé asé de, oinno basare ókkol ziín asé, híinor dóil hóraf no óibo. Ar honó añárar ham iánor mazé basare aiyér de héen no, lekin sistem endilla uddúa. Mane añárare musolman de étalla beci, beci nuksan goré oinno. Beci 40, 50, 70 bosór fán añárare musolman de étalla nuksan gorí gorí aiccí de. Húni ki añáralla hotá no hoó Bormar bútore. Toi aijja eggúa endilla mousum foida ói zaigói baade yó musolman ókkole Keyengor, Bormar, Mogor, híinor foót dóribolla razi asé, lekin musolmanor fóti join óiyore ham goríbolla razi no. Ki harbar, subhanallah. Báfi saiyó, ham goródde yián golot no sóiyor. Tóile Mog Borma bái bái, dunúwa bazare uggúa de hétalla buliyóre, tarattú tweet goillé yó, Rohingyare dóriyóre na ziyól dedde. Ítarare ziyól dile ki óiye? Mog Rakáin thaidho e hoódde ítara aiyóre ar hodún manúic banai dibou. Kiyá doóñr gín dóri loi giyói, inte ar hodún fúçi uçér uá. Musolmanor bútore ar hodún uçér. Ciyana ciyana mikká óiye dahái der, ham, mane uitará zimma itará loi faribó, dór toré ugathá banai dilam Mog bagir, tui usong goris, itará dóri niyói añára kucíc gorir. Dá itará eçe ziyólot asé né, bosór ani baade itaráre dóribo abbar. Añára Mog bagilla ham gorór en hoi, hétodin óite óite cem façi ar hodún neelibó gurattú, abbar zimmadari taráre dibó. Saiyó, tuáñra Tetoi miçá ói no fare. Tetoi miçá ói no fare. Aijjó udda añárar Allaye rahmot gorouk, DG sáb uggúa mori giyói, ar uggúa uiththé, miras faiyé ók, maincé douk, bola zuri diyé buli hoór ahi bái, hoódde ki añáre bekkúne sare dahote sibi diri bola zuri diyé dé, en hoitó saár uá. Toi uggúa mori giyói ar uggúa uiththé. Aijjó udda hode, dec yíanor mazé añára duwá koum así, dhoóñr dhoóñr dunúwa miliyóre táa foribó dé en hoódde. Dunúwa mili táa foribó dé en hoódde. Ó DG sáb, ó DG sáb. Rakhine nange do te tong pho, phro ni so Rakhine pre ni ma, ni so Rakhine pre tu pre ta mya. Mog decór mazé asé dé Mogor maiyafuain morotfuain ókkol, decóitta barailla ókkole hoódde ki, ar hítara Rakhine thaidho er gong song ókkol zará asé tará hoódde ki, Rakhine nange do te tong pho otto lana khain ziyeng hoódde. Aijja ken tuñí cúruttu uçíyore, macállah, Allahe mili táito sór. Óite fare, añárar dhaktor sáb ó de asé, añárar furan DG sáb ó uçíyore, óile éilla hotábattára turamura jozbator mazé kiyólla song gorér, kiyólla en gorér, héndilla téndilla goijjíl. Toi tuñí yó ya hoóddin fore, ya tuñí nize hoódde ki ek bosórolla diyé dé, temporary. Tóile muúnti de 24 bosór, Allah dile ubaiyé 12 bosór goijjé, en hoilé 24 bosór goríbo. Kiyá? Mirasi cis kiyóre diya no fore, zetodin asé etodin gorí fare. Tóile endilla ekkán hotá. Tóile buzá zadde ki en hoódde óile, ítara e bagi hoódde cis íbaye añárálla honó híba baade aró Rakháin ókkol zará asé, añárálla faida goríbo de yían dahá no za. Dahát uthíle no za. Bas, ehón zaiyóre añára báfidde tarár loi mili táikkum. Tará saádde ki Rakan naingendo thetong goríbo. Toi Ruáingga naingendo hoçé? Rakan naingendo thetong goríbo de, ere tuáñra fítino biddi tágoi niki? Fítino biddi bolla hotá iín hoódde né? Eé? Ruáingga naingendo hoódde yián hoçé? Añára yó, añáráttu yó Ruáingga thémoço asé. Añára yó háli no. Añáráttu yó Ruáingga thémoço asé. Añára háli no. Añára yó Ruáingga naingendo banaibólla buliyóre prosur toiyari gorír. Kiyá? Tuáñra zodi Rakháin naingendo banaibólla soódde óile, añára Ruáingga naingendo banaibólla buliyóre añára yó saidde. Añáráre te eno kessú no de, ziín fool ókkol asé, ítara hoódde ki, añára Mogor fóti táikkum boiyén hoódde. Yián tuáñrar dec niki, tuáñra Mogore, Moge tuáñráre rakíbo né? Tuáñra hoódde ki, mili tákiyum boiyén hoódde. Tuáñra mili faribá, muúnti, ficottí, duní dahottí mili faribá. Lekin hítara tuáñrar loi no milibó. Kiyá? Hítarar naingan síra banadde óile tuáñrar ki ham? راجا نہیں ہے تو جیل کائے کو، tuáñrar ki ham? Bas, tuáñra milto kucíc gorí faribá ek aza. Étalla tará zodi en hoitó yá, añára sile iña goríyore, añára mili zuliyore, eçé así de koum híine, mili zuliyore dec banaiyum, mili zuliyore decót mazé tákiyum, añára miliyore ekkán sistem banaiyore tákiyum, Rakháin naingendo thetong goríyum de no. Héinla zodi ódde óile ba, Ruáingga ókkolottí ekkuáñri asé de, hítara tái faribó de, táibolla sistem ódde. ورنہ دودھ کا دودھ، پانی کا پانی کبھی نہیں ہو سکتا۔ Yíanolla buliyóre, onora báfo, Yukreinor raza, Yukreinor razar loi dol óibolla hoto manúic ókkol giyé soya. Bortaniyar tí 1.6 billion tiañ diyé. Kanadar Justin Trudeau hoódde híba giyé. Yukreinor mazé, Amerikar presidentor beçi giyé, aró endilla doñr doñr president ókkol giyé. Kiyólla? Ekkana gorí larái óiye de. Larái doro óiye. Tara tara óiye de. Sámme zaiyóre endilla hálot boni zaibogói, duniyat moóngai bari giyói, tará larái gorónor zoriya. Íba ki? Hítara sára manúic hoddúr soli fare no fare, híyan maincótti báfon sade. Racia sára, Amerika sára, hítara sára manúic hoddúr soli fare, duniyai hoddúr sole. Yían báfe de, yían báfe de ítara. Toi héddur sole de no sole zodi yíanor mazé tará mizan gorí faredde óile, tará duniyaire aró foila koruna di uggúa tiya gerai sail, tiyaiyé. Dabai mariyóre koruna dafait bolla kucíc goríyóre bekkúnor boroca diyé, bekkúnor boroca loiyé. Na? Ya abar ítara ítara larái goijjé, moóngai bari zargói, moóngai bari zargói, bari zargói, ói bari zargói. Duniyar mazé tonkisor bicí. Tóile tará dec diyan tinan híine zodi kothín goródde óile, European, Racia, Amerika híine kothín goródde óile, duniyar hátot mazé, tarár hátot mazé de yían tará buzí faredde, buzedde. Taráre sára, ítara no táile duniyait moóngai bari zargói, moóngai bari gele ki manúic budam budam ói zabi. Sámme zaiyóre rifuzi ókkolóre modot dit udda muckil asé. Zeçé ya sáttaiye mace 700 tiya der, eçé dibo 200 tiya, ar kintu ai maçe hágoi. Eé? Héndilla ói zaibo goi di. Kiyá? Tará rifuzi tiya íba tará hái feladde. Aró Raciare UN ottú nelai der. Nelai dedde der hone hór, abbar tui gólibi, tui zodi insáfor mazé aiyós dóile, tui zodi sóiyir uore aiyós dóile, tor abar UN ot gólibolla ezazot asé tolla. Buzí fara uri boiccí sinore. Mumikká bángo, decót talac goró, nizor dec banaibar kucíc goró. Sobse betar udda yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.